Central Force sing amadi State Force sing na hauzik thokliba irang asibu nemtha hannaba honariba thodang asi yamna thaganingai oi mitopna kanano illegal immigrant na kanano haiba masak khangna border ngakliba Central amadi State Force sing na akanba section tharang lokhatba mathau tai haina Manipur ge Chief Minister Nongtombam Birena phongdokre ngasi Manipur lengakna Sinduna 1st Battalion Manipur Rifles ke banquet hall japang thokiba 𝐕𝐈𝐍𝐵 Indo Pakistan War 1971 gi thoramda haikibani thoram aduda Chief Minister N Biren amadi Forest Environment and Climate Change ke Minister Thongam Viswasitna athoiba mithung sing oina saruyaki Manipur Legislative Assembly ke Speaker T.H. Setibrata Cabinet Minister Singh MLA Singh Chief Secretary Dr. Vinit Joshi Security Advisor Kuldip Singh DGP Rajiv Singh amadi lenga ki makok thongba officer kaya su thoram aduda sarugyaki mahakna hai 1971 da thokiba thodok adu Indian military gi oina yamna singthaningai oiba mai pakpa amani ikhang khanghaudana Pakistan Indian Army ngapigadi Indian Airfield 11 da attack torakiba aduda India gi maikedegi akanma moong da lan chathaduna numit 19 ni gi manungda lan ngamduna loishinkiba aduda laikhidraba micham singh amadi Indian Army bu ningsingba oina Vijay Divas ke thoramasi India senba thongna ningsing thoram pangthoklibani haki Manipur ki context I really want to appreciate on and all particularly those who are in the security forces army and some rifles BSF, CRPF, Manipur Police. Last 6 months, nakoina tumde zade stage the peace program one of the low you the thakda mayamdo I nakoi boy got from the bottom of the heart. I appreciate the way hota hai misunderstanding communication gap. Lekin jointly if freedom ka paramilitary forces sing army the state police force mayam torka ngasi thoning the thoma thodo mayam ki masing han halaiba sei nakoi mem de appreciate downingi adu ganoina na Manipur ki praja se ye akan support cooperation degi ekoi kharakai fibam phagala hai we cannot take it easy jo Myanmar mein jo abhi ho raha hai isko aap log easy mat lena kyunki influx jo hai itna zyada ho gaya abhi aur jaise yah kanna wahan pe bombing chal raha hai aur counter attack chal raha hai as per information available to me to isliye kafi aa gaya hai aur aane ka sankhya bhi hai civil police और बायोमेट्रिक लेने वाला मशीन और कैम का मटेरियल के साथ इमीडिएटली इसको भेजना चाहिए क्योंकि मेरे को जो इंफॉर्मेशन मिला है अभी दे आर गोइंग टू कंटिन्यू ऑफेंसिव हम करना आदा तौना बसिना मर मर कांदा मोगी लाइब खर तो फजन मेंटेन तौबिरगा बायोमेट्रिक लोबिरगा खोपिरगा शेल्टर कैम्प तो सेंबिर कांदा मतम खरगी ह्यूमैनिटी ग्राउंड में मतम पांग बाइसिटी नो वन कैन डिनाई इट एंड वी आल्सो डिड नॉट डिनाई अखोइना हाइबदि नोय adu togna manum ru changa khun dasanganu haiba gatane just temporary the later kan koina we are going to provide we are providing foods we are providing medicine we are providing tent to stay everything aduna policing so noi serious oi de haibinate border area sidai da khara alert oiba mathok ta gani huji lei ba situation sida koi thataruk taret se economically moment select banena akoida senthungi awaba adagi chathok sesing gi praja sing gi awaba mayam mai ko face samari adu hujik situation improve to bogloina na koi highway sing ga leiba athing ba sing ya ma hangtore adu koi gi public sing chu chat bayana na bagi koi lambi yat pa koi hore kine bagi chana da bani adu kidena budoi koi na to bata adagi amana social media community amaga community amagi marakta mistrust to we aba kari to we aba yam na tholak kaya to machine sima especially unit x cyber crime matlab iska special unit sub committee bana ke na alag se rakho madu mai to honinge aina yadaba mapandegi lakwa both the illegal but those who are in the inside the country those who are the citizen of India adudi we cannot differentiate equally treatment people ta akoi panamaki adugumagi matang be khara confusion legani aduna koi mayam punna Manipur se yam thuna thuba matam da normal si hanagi Manipur ro hanagi du karma Manipur always Manipur stood in the last 6 years first second third in the entire competitions of the nation har ek mein नीति आयोग में भी हो इंडस्ट्री का हो जो भी है और नासा का रेटिंग में हो इंडिया टुडे के रेटिंग में हो नीति आयोग के रेटिंग में हो मणिपुर ऑलवेज कम फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ अदु हंजन न बय कोइ मैम पुनम तंग होना मिनसी हाइजर के मैम पुनम कोइ थागसरी खुरमजरी
कानून की ओबिया नत्रगा नुंगाइना तपना दबा मिस अंडरस्टैंडिंग की थोकिबो पुनमसिंदा सरकारना अचौबा थौदांग क्या लौरकांदा शांति पुरगलबगी हिरमसिदा पाइकटपसे दुदो हिंदुना सिगी एसएसु पनिंगा को पोसकम ओय हैदना आई पंजाबनी दुगा लोनना आई अपील तबजरी मणिपुर अदुगा भारत मपुंग फाब स्ट्रांग कंट्री मो ओरगलबुस्ते हेन मपुंग फाब कंट्री मो ओन भाबसे कोई पुनमकी नॉट ओनली सोल्जर खतरतना every citizen of the country is a countryman की आर्टिकल 100 responsibility दरकार ले हाइवसी criminal हर कांदा चापर को मणिपुर अमा ओहिनबा पनमिनसी हाइवसी to every कोई लेरिबा community की leaders community की खुदमक की म्यूजिक का ऐना अपील तबजरी